George, da chi wedi perfformio ddwywaith yma yng Ngwobrau'r Selar heno, o dan banner Serol ac o dan banner Omaloma. Sut dath i? Ti'n iawn? Oedd yn hyfryd. Ie? Oedd. Sut ti'n mwynhau o? Do, nes i mwynhau. Os ti'n gallu dewis un o'r perfformiadau heno yma sydd ti'n cael wneud a ti'n cael wneud y llall, pa un fysa fo? Swn i'n dewis Omaloma. Ia? Omaloma di babi fi. Ia, mae hynna ddigon teg. Serol a Omaloma yn mynd o nerth i nerth, sawl sengl di dod allan yn ddiweddar. Serol efo Ceta allan ar hyn o bryd, a hefyd Omaloma Bubblegum. Da chi'n brysur iawn, dithau beth sy'n mynd ymlaen? Da ni'n brysur. Mae gennym ni double single yn dod allan ar y 9 o mis nesaf. Efo Omaloma wan. Efo Omaloma. Wedyn, da ni'n mynd ar daith efo Gwenno. O, gret. Gwmpas y Ddeunas Unedig. Yeah. Wedyn mae Serol yn rhyddhau album ar y 30 y Fawrth. So mae popeth yn digwydd. Waw. Di. Nôl at Omaloma, ti wedi bod yn gweithio ar ganeuon ag album, felly be da ni'n mynd i allu disgwyl? Ydyn ni'n cael clywed album cyn yr haf, ar ôl yr haf? Cyn yr haf, gobeithio. Ie? Mae'n swnio fel Omaloma. A mae pob can yn wahanol. So. Mae Omaloma wedi cael sawl ffurf gwahanol dros yr 2 flynedd dwytha, ond da chi wedi ffeindio'r sŵn wan, dwi'n teimlo. So ti'n cytuno fe hynna? Ie, swn i'n cytuno. Teimlo'n reit cyfforddus wan. Ie. Felly, lot o gigs a unrhyw beth arall? Da chi'n cael lot o e-play ar Radio 6 a Radio 1. Mae'n siŵr bod hwnna'n eitha exciting, ynddi? Ie, mae hynna gyd lawr i recordio Cae Gwyn. So mae gen nhw'r cysylltiadau. So diolch i Dan. Handi. A be arall fydden ni ddisgwyl gan Omaloma rhwng rwan a diwedd y flwyddyn? Cymryd drosodd y byd? Ie. Da ni'n gorfod gwneud Pemachno gynta. Oce, digon teg. A wedyn y byd. Iawn. Ie. So yn yr ordor yna, ie? Pemachno y byd, dyn. Na ni. Ie. Gwych. George, diolch yn fawr na i adael ti i gael gwneud y siwrna nôl i Pemachno. Diolch. Diolch ti. Cool.